Bueno, Humberto para la colección. Huele, no huele tan bien, pero bueno. Chao, like para otros juguetes. Bueno, no mostraré el otro rápido porque se me va a acabar el tiempo. Listo. ¿Me puede tocar alguno de estos? Yo no lo he visto. Ay, quiero a Hulk. Hulk, por favor. ¿Qué me tocó? Iron Man.